Når him twig. Bazarane se bom. We've been
Jesus. Yes. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Siyabonga bazalwane. Siyabonga. We are going straight to the Word of God. It's just some formalities. What do you want to listen? Our guest speaker is a woman of God who loves God so much. He's married, got kids. I won't say much. But he loves God. He loves prayer. She's a pastor who also lead the service. Yes, Sunday school, ministry Sunday school. It's Mrs. Marimani. Amen. Amen. As I was saying, in the morning we were praying. And those who were here in the morning, they can attest God was with us. They say it now. Oh, God is here, Pastor Lord. When they preach the word of God, Mama Shumayel, we need to open our heart. For the word to work. I'm not going to say much, but I'm saying God is here in this conference. Don't make a mistake. This is God's visitation. I said yesterday, we are here to experience God in His fullness. So every opportunity that you get, use it. Nabati, ichibi said this day whenever someone. This place has been stirred. So it's up to you and up to me. Which we get in. So as we're going to ask the woman of God to come in front, we're just gonna sing and then it's gonna come in front. The one who was going to lead the worship, we are going to skip here today. Then I'm gonna be offended. We're just going to go straight to the word of God. Amen. Seven.
ukuzungenzela umusa. Baba, nasemini, Baba yasekuseni, sasemkhulunkulu. Nasemini Baba, yasekuseni, you are still God. Kungakojalami, sizungubayethe, ongubayethe, ongubayethe, hey ongubayethe, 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 ongusamandla. Ulithwala, ulithwala, ulithwala. Baba siyabonga, Baba siyabonga, sibonga uthando, sibonga uthando, sibonga uthando. Baba siyabonga. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Oh, my God, my Father. Baba, siyabonga. Siyabonga. Ngizwa amandla. Ngizwa amandla. Ngizwa amandla. Ngizwa amandla, ngizwa amandla, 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 amandla.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, wait. Step up and turn it. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ukhona kule ndawo. Uke sa-attend ama-conferences. Bakuthandazeli yes. Uzilile yes. But ngithi namuhla ukhona uNkulunkulu kule simo sakho. Ayilona ukuthi sithathe iminyaka lengakanani. But ngithi ukhona kule ndawo uNkulunkulu. As long as ulangazelela. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Moya wami Nkosi, ulambe lewena sekitina wena ngathi ungahlabelela nge-understand. Yes, Lord. Moya wami Nkosi, ulambe lewena sekitina wena. Angithathele ithuba ngibingelele egameni elihle ngegama likaJesu. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu bazalwana losendela umusa kuyinhlanhla ukwazana nenkosi uJesu. Praise the Lord. Ekseni uma sakhonza ngathi mina ngize ngithi kuyinhlanhla ngoba bazalwana kude lokhu kuthwele uhamba nako kuNkulunkulu. Wafika uthi baba ngenxa yaloko ngiyende ukuthi ngisindiswe, but it's by his grace. Hallelujah. Ngimini phambi kwenu ngimake Marimane ngisindisiwe ngemntwana kaNkulunkulu. Ngomusa kaNkulunkulu, hayi nangokukhuluma kakhulu, hayi nangokuhlanganipha, wangena wanika ukuthi ngihole ibandla enzaweni yaseBhuka. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwana ngalelo bandla laseBhuka. Praise the Lord. Thathele ithuba ngimbingelele uBishop wethu noma angekho kule ndawo, ngicela simshayele izandla. Hallelujah. Danda lethi nejealous ngasathi shayele iBishop. Nithi shayele iBishop izandla. Hallelujah. Sishayele uMbishop wethu izandla. Praise the Lord.
Hallelujah. Bafundisi bonke angeke ngibasho ngawan but ngicela sishayele bafundisi bonke labakhona kule ndawo izandla. Hallelujah. Praise the Lord. Ikhona imbokodo kule ndawo. Ndirime imbokodo tiko kale ndawo. Kumbe kuba ni magabathi. Ora kune magathi. Ikhona imbokodo kule ndawo. Zikhona imbokodo kule ndawo. Angekile imbokodo kani. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Sishayele labathwele libandla. Praise team yethu. Asishayele izandla bazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. Umcimbi kenoko noshaya ama-drums sibashayele izandla. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyafuna soshaya tandla. Sishaya umlilingwana sililizele. Umlilingwana weSiswati, isiSuthu, isiZulu, Sitsonga konke. Ngifuna soshayela bantu labavele special. Hallelujah. Now we are so special. But I was so special kundlala abangifuna soshayela bona. Hallelujah. Siredi goshayela abantu aba special. Yes. Asibe sishikishe tandla. Siredi bazalwane. Amen. You are ready bazalwane. Yes. Nike nabona umdlalo webhola lahlele ebhenjini. Badlala ibhola nakafuna ukuthi bamngenise. Ulikhahlela lingekho libhola. Kuthi bathi lona akungenela ku the next round. Hallelujah. Na wena kanjalo ngifuna soshayela God the Father. Oh, masesini. Hallelujah. God the Father. God the Son. Yes. God the Holy Spirit. Ekseni ngishito ngithi nami ngifuna ukubona ihlanyo la khabo Jesu. Ungayila ngibhacela ngeke ulithole. Saluthi landzele mina. Ngihlanyo la kaKristu. Uyazona nami kuKristu ngiyakhohlwa ukuthi ngingubani. Ena ukuthi ngiseceleni nabani ngiyakhohlwa. Ngoba after all ilidumo ngiliketa yena. Amen. Hallelujah. Sengiba Kristu bazalana ngetinto takaNkulunkulu. Hallelujah. Asibone inkonzo yentolo dongifikele but ngifike kudunyiswa ngivile verse Jeremiah chapter 29. Siyabonga kakhulu sifundiswe kakhulu ngamake Hana namake Penina ukuthi boPenina bakhona emakhaya bakhona nasemabandleni nala ngaphandle bakhona but ngifuna kabomake Hana laba babuti lutho baya emthandazweni. Hallelujah. Asishayeleni umfundisi uthwala izandla khulume kahle. Praise the Lord. Uyende nje kwami kwabalula kakhulu. Ngakuya ngihambazana nale bandleni bayangathi. Ngakuya ngami the way uNkulunkulu asebenze ngayo le ndawo. Ngangithatha amaBhayibheli ngiyohlala phansi. Ngibandwa amakhuluma after lo mdzala sekakhulumile. Hallelujah. But for the sake yokuthi bazalwane asifani kufuna ngilandzelele umgomo wala ekhaya. Hallelujah. Ngibonge ku committee la ekhaya leli bone kukuhle kuthi nami ngiwe khona kule layini yekushumayela. Hallelujah. Bazalana le ndawo ayisi-easy. Hallelujah. Nansi ngiyaxoxa ngiyathimba ukuthi nje nga 2 weeks sengiluziwe yithi ngoba angilali ngivula Genesis to Revelation to Genesis. Praise the Lord. But ngiyambonga uNkulunkulu. Uste umama nakangifonela ligama leli ngalikhipha ngisho ukuthi why me nakatobana leli kahle into nakangitshela ngathi Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Akusimuno wakhe but umuno waNkulunkulu lokhumbile. Hallelujah. Sinike besihloko lana bazalwana but ngivumeleni bazalwana ngibethe ngiyayithiba le ndaba yami ayivimbeki bazalwana ngingidlule la ngifuna ngidlula khona nyalo bese ngidoye evini lenkosi just nje ngafishane egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngidlule nje kulesene ma teachings imfundo kancane bazalwana. The topics inikiwe
living a fulfilled purpose life. Hallelujah. But ngivumelene ngidlule nje kancane nanoma ngithi ngiyalala noma ngithi ngendani kunelivi leli lakimi ngiyandlula ayisiwe thing yanamuhla but ngiyandlula. Hallelujah. Nakulabazala ngile ngayophaphatha ngathi hayi ngiyacela ngivumelene. Hallelujah. Uthi Jesu go Matthew 5:13 verse. Lilijwayekile kakhulu le verse. But kuba naloko nje kuhlele enhlizweni yami loNkulunkulu solo uyakugcizelela. Hallelujah. Singalifunda bazalwane. Singalifunda. Liyanga nelisa lingehla belisa lona liyanga nelisa ikamani lingehla Nine. Hallelujah. Nine. Niluswayi lwelive. Ngifuna just lamagama lawo. Nine niluswayi lelive. Praise the Lord. Hayi ukuthi nine niluswayi lasekhaya lakho. Hayi ukuthi uliswayi lasemsebenzini wakho kuphela. But uliswayi lalelive. Hallelujah. Ngicela lese umkhiphe lonine ufake ukuthi mine Sylvia niluswayi lalelive. If you know ukuthi wena uliswayi lalelive. Hallelujah. If udadi ukuthi wena ungusawoti walelive tisho uthi mine Sylvia niluswayi lalelive. Hallelujah. Ngisengiyadlula bazalwane. Luswayi bazalwane linemsebenzi lomkhulu kakhulu. Ngiyagijima nje ngoba ngiyadlula. Umsebenzi weliswayi ngikhethe nje kungani. Umsebenzi weliswayi kuletha itest la ngana test khona. Hallelujah. Na upheki kahle umshibo uphekile unganaswayi awusimnanzi uma unganasawoti. Bamane bawudle ngenxa yesimo lesibasuke babhekane naso. But hayi ukuthi badla ngoba kumnanzi. Akusimnanzi ngoba sawoti akekho. Lwadovanyela kuthi kube mnanzi. Hallelujah. Noma ungapheka injujela, noma ungapheka isupu, noma ungapheka amantongomane kuphela, but wafaka liswayi kuyashibeka. Hallelujah. Luswayi bazalwane liyakhona ukuvala kubleeda. Hallelujah. Kuzala bengana dibhedlela. Nanyalo umuntu engabalimele bagijima bathatha swayi bamgezise ngayo lo swayi yena ubhlumana nakangena but kungena kwakhe uletha kuphila. Hallelujah. Praise the Lord. Luswayi liyakhona kupholisa silonza. Luswayi kudzana bengana ama fridge bebayenda inyama bayenda umqwayiba babe sebafaka sawoti lapha kuvalela ukuvikela kubola kwalenyama leyo. Hallelujah. Umsebenzi weliswayi, umsebenzi wasawoti. Praise the Lord. Uthi nini neliswayi lalelive, which means bazalwana simbomake nanoma bobabe bakhona bangaphumi namhla abantu bambomake nabo. Hallelujah. Simbomake bazalwana singusawoti walelive lelingasimnanzi. Singusawoti wasekhaya lakho, ube ngisawoti ebandleni, ube ngisawoti emsebenzini, ube ngisawoti anywhere la ukhona khona, ube ngisawoti, which means uyimpendulo yakho konke. Hallelujah. Praise the Lord. Ebandleni bazalwana sihlele siso singaqala lapha kumaka khuluma kuningi lokusinako sihlangane siso kunga
kungayendeka ngimile la phambili ngiyableeda ngithi kumake lwathi asukuma afike ngimabeni sawoti athi hayi make lokho kuyandlula kumoya utawukhona ukuqhubekela phambili. Haleluya. Kungayendeka sihleliso labanye bethu bayile emshadweni bathi ngenxa yetimo lethi bahlangabezane nazo babuya basemakhaya bathi ngabomake labantu abakhamfata bathi ngabomake labantu afika babe nsawoti babagone bazahambe ukuhleka ngoba usilima bathi simo beungakhoni. Haleluya. Sikhonza lebazalwana labalimele labahlephukile labahlukubetekile bathi kude bafati labayoba msawoti kulabo make labo labanye senamhla bahleli phansi ngenxa yokuthi bathi umake lato bangisawoti khona ukuthi sibe bosawoti siba ngibosakane siba ngibophelepele labanye ngikhamka nginesilotha ngikhamka ngilimele athi lona kumhlule ngoba ukhuluma kakhulu lona kumhlule ngoba vele ngimbonile ukuthi utamhlula na umbonile yini into lewuyendile. Amen. Hallelujah. Sinethi intombi tethu lethi tiye dashelela dathola abantwana namhla lethi sekuhlali phansi ngoba tidzinge bomake labantu abakona athi mntwana noma ushelelile buyela enkosini mntwana noma ushelelile Jesu usasekhona kubisela buntombi bakho kuyaphileka ngabo Jesu. Hallelujah. Siyasibasole labanye azise kaphinza athole wethu ngoba kude umuntu lwathi ukhuluma naye ubethe umuntu lwathi simntwanami don't worry balungabuyela enkosini kulokola ngaphinza akwendela umusa. Hallelujah. Nina nomsawoti libandla namhla sasilo usawoti instead ukuthi sibe ngosawoti singabosakane. Hallelujah. La kulimele khona sifika singetele silotha yewena mntwana ungasahambi nalento batana lapha ngoba seyinemntwana nawe awutawufana naye umsunzelelini nawada ukuthi hawo wena kanjani umntwana maza wawela kulesibiko lesingaka. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. As mothers bazalwane we need to give life ebandleni sinike kuphila emabandleni sinike kuphila emakhaya ethu sinike kuphila kulabantwana bethu hayi labasibakalako bantwana bonke kufuna umntwana nangadidekile umntwana maybe ngaphandle urejiwe athi uyabuka athi umntwana ekubani asiphathe ukhona umamkhoza ngaya kuye nitothola peace. Hallelujah. Amen. Labanye bagcina sebathi bulale abantwana bethu ngenxa yokuzwasela umuntu nathi abasonzelela iministry yeJesu bazalwane beyingasiyo ukuthi batakuye yena bekaye ebantwini thina sifuna umuntu atekile after all beningibani. Hallelujah. Sangathi uNkulunkulu angasisita sibe nemehlo ekubona. Amen. Hallelujah. Amen. Thina singibomake sipholise emanqeba siyawapholisa emanqeba kulabo abalimele silimele bazalwane sihlephukile sometimes labanye balimate nanje sibafundisi bayinyekela bandla batasisho lutho. Hallelujah. Bathi ngithi namuhla ake ube ngisawoti walelive siwavale namanqeba. Hallelujah. Sibakhumbule labagcinzelekile. Hallelujah. Ngicela ukunika emini ngeSalt ngiyikhuluma ngesingisi bese ngiyayihumusha ngeSiswati. Salt SALT salt. Hallelujah. Esibazalwane stand for save others. Hallelujah. Save labanye sita labanye. Ikunibantu laba always ufuna basite yena. Always ufuna kungimi. Yonke ngimi. Ake usite labanye. Ake ulule sandla. Useve labanye. Useve nasebandleni. Athi ngidawuseva njani ngoba ngike committee. Angithi nathi titula tifuni committee. Phela seniyashumayela bazalwane. Ipurpose leyo. Praise the Lord.
Hallelujah. Save others. Appreciate. Asikhona uku-appreciate babandleni basebandleni. Praise the Lord. Kwasukuma lo afike ebandleni ngaqala nalo leli bandla le efemini basabathatha itulo kamkhulu umvangeli hlatshwayo sekufika lomunye namuhla lana sesifakene amathayisi siyele konke uNkulunkulu umphathisile instead ukuthi ni appreciate umsebenzi lo uNkulunkulu amphathise wona kutenda bona. Amen. Siyanyathela sifike kudzala kuleli bandla sayena tofika nje abe nguye bona labeli committee baya banesikona kanye sebaniketa yena le program. No, abaniketa le program is because we are saved. Amen. Appreciate. Hallelujah. Siba appreciate bo mamfundisi nakaqhamuka mamuhle uthi gcoke kahle mamfundisi wethu akakhona ukugcoka she sangethi impahla wamnika ukuthi agcoke kahle. Hallelujah. As learn to appreciate. Hallelujah. Asinakakhonzile umgcojo kaNkulunkulu. Praise the Lord. Ukhamba ukugijima lepower rate aphumule manje ku appreciate the shumayelo lebeka indiliva. Hallelujah. Si appreciate bazalwana uma kunalomnyema ke uNkulunkulu umbusisile yesi uya extenda indlu yakhe. Appreciate ukuthi uya extenda bazalwana nabantu labantu nokulala kahle kunokuthi si appreciate phose ba extenda nedindla basabambeki. Hallelujah. Praise the Lord. Cela kudlula bazalwana asithandzane lapho iministry ya Jesu leyo asithandzanani. Amen. Hallelujah. Phela ungayende uhlele emakhelwane ngomthanzi sewuhlele ukuthi itawuphuma nini inkonzo umuntu awusuka kule sitha lesihlekela iqeleni bami. Yini iphiliso lesiya kulo bazalwana singathandzani for God. Hallelujah. Uhleli naye nesewuhlela ukuthi sokudasuka njalo utshintshe isitulo ngoba abantu akubona but utiva kahle ukuthi uyabona lo sathana uhleli naye inkonzo itawuphuma nini itawuhlukana naye. Hayi bazalwana simukele Jesu la uthando uma simukele uNkulunkulu uthando masimukele naye nathi sibakuthanda. Amen. Phela sithandza kungathandzeki sithandza bangakuthandzi. Hallelujah. Thi neliseka ngalolo nako bese uyaqina satisfied to what you gave and treasure it. Hallelujah. Asineliseki bazalana ngalolo nako. Praise the Lord. Uthi make thwala ithanza khona ngaye angikhombise nangami ngilithenge emanjini. Hallelujah. Let dress yami. Praise the Lord. But ngoba bazalwana lifike lafika lahlangiseka lathola nenkazimulo ikhona lafika selafaneleka utawuhlupheka na uphuma la kuthi ngifuna ukuyothola leli ndlula lela. Hallelujah. Ngoba awuneliseki ngalolo wengcoke kona. Praise the Lord. Ale uthi gaphe mani ngalolo ngcoke kona uthi uyaneliseka nimuhle nithi emaneliseka. Hallelujah. Kuthi makhelwane wakho ufake i-room divide lena lo. Hayi don't worry. Let's seka ngale room divide and something. Amen. Sikhathi sabo siyeda man. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ngisiyeda sabo sikhathi. Hallelujah. Sure. So uthengene ranger. Ngisahamba nephone uyongena ngabo mashonisi ngoba mina ngikhamuke ngerange. Phela le range mina ngiyikwelete yongena ngabashonisi kuthi utawuqwayisana nawe uyothengela bokini awuneliseka ngale pholo yakho ukuthi siyakufikisa la ufuna kuya. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Noma ngakhamuka ngitype 5 plus 5 5 plus 5 is 10 5 plus 5 is 10 Niyankozweni
afike yena loyo wePoland Ndlule afike weRange angithi akangiboni bekasasefonini baze bayasindlula ngoba bahamba ngetimoto hayi neliseka mani be satisfied hallelujah akakundluli kosambe kasefonini Nkosi yangikhulu kula ngisithi. Sister Shika. Sister Shika dikweleti. Ngokunganeliseki. Emangwami sengiyogcina kule lesson yami. Phela wena Nkosi yami ngokuthi awuneliseki. Ngiyatholisa umuntu ukuthi khona mara lakithi abekho labanjani. Hallelujah. So ungenela umabandla. Ngisho la ngoba ufike la wathi lo nkulunkulu lo ngathi da. Ufike kulo uthi hayi lona ngathi abana moya. Lana hey nguwe lo mwana moya. Umoya ukhona ngoba umoya uhlala emuntwini. Awuhlale ebandleni. Praise the Lord. Ake sineliseke bazalwane. Ngalo lo sinako. Ngalo uNkulunkulu anginike kona. Hallelujah. Angeke sisiroza emhlabeni njengasesimil fence. I appreciate ukuthi lo invoice yakhe yethu yakho idawo. Hallelujah. Ngizimbanjike nangala. Praise the Lord. Be satisfied. Uyathi bana ne peace. Ngalo lo nako. Sometimes kugenda ukuthi unganeliseki kugenda ukuthi uze uloye. Hallelujah. Amen. Uye uyomkhendlela. Kuthi abantwana bakhe bangaphumeleli. Umshado wakho ungahambi kahle. Konke kwakho kungayendeki ngoba wena awuneliseki. But na uneliseka uyajabula ukuthi abantwana bakhe baphumelele. Nabantwana bakhe baphumelele kade adonsa nalaba. Hallelujah. Amen. Bazalwana, we are called kutophakamisana. Yes. Lana bazalwana asikabideli kutonyathelana. Asikabideli kutocinzetelana. Futhi asikabideli kutobona labahlulekile nalabangakahluleki. Usesemseni wena lo ngakahluleki. Ngoba mhlazana kohluleka wena wethwala tata enhloko lo yengcono uthulile. Angisawukaze wahlangana nalo kahlangana. Bengiyakubatshela ebandleni ngithi ebazalwana uma nibona umzalwana seathithola sekhipha soholo asebenza khona nematinyo awasekho ungamjudge ngoba awathi ukuthi wahlangana nani and after hlangane nalento kwabethe lo msonzelelako wagcina wayekhipha soholo lokhu khona umsonzelelo bese uyamthandazela don't judge. Hallelujah. Praise the Lord. Sesweni ngicathi ukuphangisa ngimolo ma demonstration ke mina uNkulunkulu nje ungendele lo umusa phangisa nje sesweni ngidemonstrate ngingene evini nje just kafishane bese ngathi ngathola isitulo kuthi khona kubonakala. Hallelujah. Hallelujah. Kungabohlabelela ngathi liyanga nelisa Elisa Yanganelisa lona Yanganelisa lona Yanganelisa
Hallelujah. Naba bazalwana niyababona bayafana labazalwana. Just ngilokhu lo mzalwana ugcobela ugreen, lo mzalwana wagcoba lokhu pink. Basebandleni lasefaith assembly. Ngiboma ke hallelujah. Ngathi sibagama yabo umuntu uthi ngibobani nkosami lawa angekho ngitabanika lawa ami atoba sekathatha nabitho lona ngeSylvia lona ngibani ngilezi hallelujah. Babazalwana lapha bakhona ebandleni hallelujah. Naba labanye bomake naba bayi2 labo make labalimele la hallelujah. Balimele kakhulu hlephukile labanye bashiyene bantwana bawondla abantwana bama single parent baba abondla labanye bantwana hallelujah. Say we are the salt usawoti kungabo ngisifuna abathelela wena manje ngoba bentothi nini isengikudatana ngikugele isikotho ngoba kufuna lo sawoti wami ngimgodode asiphangiseni bazalwana isikhathi nangu sawoti bazalwana nangu ngiyamsela nje hallelujah. Praise the Lord nakaphela makena nyanto sithengela lo munye sawoti hallelujah. Singisawoti nangu lo ungisawoti lo mzalwana lo. Praise the Lord. I don't know ukuthi ngimthele waba enough share ngoba ngaba ngimthele angasi enough angeke ayenze umsebenzi Holy Spirit help me. Nangu lo mzalwana lo bangenele siyakhonza lo mzalwana lo ungisawoti lo akasiyo sawoti mara ungumzalwana hallelujah. Ungisawoti na ake batitela share balimele bomake bayeda bantu bandleni bahlephukile lona ona lokanako nalona lokanako bafika lo munye lo uwela kulo mzalwana lo hallelujah. Nakafika awela lo acabanga ukuthi utothola isito nakafika nangu yamzalwana ngci kwende njani bazalwana ushona phansi hallelujah. Nangu nalo yethu ngona mina ke ngiyebulo ngoba lo yasoye kuloya nangu lona kafika umzalwane usawoti wami uyashota bazalwane hallelujah. Uyashota sawoti uyashota sawoti uyashota sawoti wami oraka kagodoteke ngendlela lefanelako hallelujah. Na agodoteke kahle bekufuna lo asinka shone phansi praise the Lord angisakhona nokumkhipha hallelujah. Lona kafika bekufuna ashone phansi immediately uthi uyamfaka bekufuna aye phansi hallelujah. But akakagodoteke ngendlela lefanako but lona sorry lona uye phansi ngoba kunasawoti lo akakhona ukuya phansi noma ngamshaya wayi ukhona lona ngimpendulo lona usena kafika kulo makela nasawoti aphansi angumbuya kwami lo makathi ngidakuphakamisa hallelujah. Nakafika kulo lo akana sawuti akana lutho bona ukuthi amphakamisa wavela wakuhlalela hallelujah. Lona tsana wabantwana mami ufike enzaweni le right ufike emondweni le right futhi indzaba takho ngeke utive ngaphandle awuyiphuli ngikakuphakamisa akunandzaba ukuthi bakunyathelile la uya khona but awuyiphuli ngikakuphakamisa imali anginayo but ngitakuseka emthandazweni bakulahlile but ngitakukhona shakamandala mntwana lomusha kushelele wathola mntwana nawo uyabuya ebandleni nawo uthi bafike bakujike bakuyise phansi bathi ningasamplani ngoba sewunemntwana nakafika kunomakela sewuthatha kunanzaba ukuthi sewunemntwana but God ukhona ukuphakamisa shakamandala ukhona uNkulunkulu angaphenza kuyisele buntombi bakho ungasangena nawe emshadweni ufana nalabangene bangana bantwana we are the salt live linje
It's because kude bomake labangisawuthi. Kude bomake labaphakamisa. Ade kuwe makathi manje sinale singadlile ngayindandla. Ngiyakubona uyathengisa. Athi nami bangisidela ngathi ukuthi bathenga kuphi mara uyathi ukuthi bathenga kuphi. Ngeke ngimtshele ngoba nanto othengisa athola imali akufane nami. Singabonga ke labaso. Libandla kunokuthi ligcwale liyashiphuka. Libandla ukuthi ligcwale liyasakaka. Ngoba kude bomake labantu awugona labantu. Silimele bazalwane siphukile. Silimele bazalwane sithi ngabantu labantu asigona. Uyasondla asigcine ube nosi siyamasi uyasondla Siyabonga Thwala lethu. Siyabonga Malungu wethu. We humble ourselves unto you. Asenda kahle Nkulunkulu wami. Asabanga kahle Thwala lami. Bona ukuthi Nkulunkulu wami sibakone. Sibakhahlele ngaphandle. Baba wethu siyathandaza sithi nikela kuwe. Sithi ngakusithwa kuwe. Sithi ngakusithwa kuwe. Baba wethu muhle. Akekho njengawe. Akekho ofana nawe. Namanje Nkulunkulu wami emini yasekuseni Nkulunkulu wami uthi wena usithukala usigona usithwala Baba usigona. Abafumbaza ngiyaqolisa with the committee like I want to pray for Selena and Abuma. And I'm sharing code. Ulimele. Yes, I mean ulimele. But ukona Jesu namhla ukucomfort. Ukona Jesu. Ukusitha. Izile ndoda leyakhula for 38 years ihlele ephulweni. Laba bayimikisa bayishiya. Nalabangena baphilisa bayishiya. Nabangani bayishiya. Bonke abantu bayishiya. Bathi immediately Jesu afika. Wathi sukuma. Nithi namhla ngaphezulu sukuma ngojeko. Libandla lisukume siyakuthandaza. Libandla lemini siyakuthandaza. Umamnoyana sonke. Umamnoyana sonke la tothandaza. And the first person uthi babe angenda ngakahle ngabanga kahle. Baba kuna ukuthi ngibakhuphule ngibanyathelile. Nentendo tami character yami. Nibali bathile labantu.
nga ku siyi hi limarile swiyimo swo tala mara Yesu u vona namuntlha eku va a ta ku tshunxa u yi rilela eka Xikwembu u ri vulavuri wa tolona a ku hana a ya rilela ka Xikwembu u vavisekile hi lava ku khongela na wena hi lava ku khongela na wena endhawu ya ku rilela Xikwembu hi leyi endhawu ya ku rilela Xikwembu hi leyi eku rilele vanhu va nge ku pfuni nchumu vanhu va ta famba va khuluma hi wena swiyimo swa misava swi tele leswi lavaka leswaku u nga ha vi mukreste swiyimo swa misava swi tele leswi swi ku kokelaka ehansi mara namuntlha hi laha tandayela e10 laha leswaku Xikwembu xi ta ku pfuna hi lava ku khongela na wena hi lava ku ya khongela na wena u nge fambi u limarile Yesu Kreste wa vuya Yesu Kreste wa vuya Yesu Kreste wa vuya u lava vanhu lava nga kalimala u lava vanhu lava nga kalimala u lava ku ya khongela hi lava ku ya khongela ni ri mina swiyimo hinkwaswo leswi swi nga ku tshikilela namuntlha i nkarhi wa kahle vuya hi ta khongela hi lava ku ya khongela nkarhi wa ku siya nkarhi wa ku siya nkarhi wa ku siya lowu hi wona nkarhi wa ku amukela hosi lowu hi wona nkarhi wa ku va vuya phixeka lowu hi wona nkarhi wa ku va vuya phixeka hi kota lowu hi wona nkarhi ha tshwala nkarhi haleluya haleluya nkarhi Yesu Kreste nkoka va ku tshunxa Yesu Kreste nkoka va ku rhwalela Yesu Kreste nkoka va cinca xiyimo xa wena nkarhi namuntlha i nkarhi swiyimo leswi nga ku tshikilela tana hi ku pfumela leyi yo ndhawu leyiwani yi dediketele ka hosi leswaku u ta tshunxeka u ta hi ku pfumela loko suka na u ku ni tshunxekile ku vulavula swi ku tshunxa u karhatile emisigo yi ku nghenelerile hinkwaswo swi tile namuntlha nkarhi haleluya